je viens d'avoir un refus avec ce petit leurre qui s'appelle le, je sais plus, mais en tout cas j'ai eu un très beau refus. Donc je vais changer, voir ce que ça donne. Et à la place, je vais mettre un petit Woodlouse. Voilà. Je pense qu'on le voit bien là. Petite créature, assez sympa. Sur un petit hameçon de, je sais pas combien ça va être 10, 12 peut-être. Petite piqûre en tête. Allez, on va essayer de le présenter sur un beau chêne. Hop là, c'est allé quand même assez vite dessus. Bon, là il y a un poisson petit tout, mais là, il a pas plu. Hein. Casse-pied, ça. Faut que le poisson là-bas. Wow, je le loupe. Je le loupe. Essayer de le mettre comme ça. C'est un très beau poisson. Là. Oh, je lui enlève de la gueule. Mais c'est pas possible. Deux petits poissons là. Je sais pas, il est derrière. Je crois que ça s'appelle un refus. Je pense. Ça me plaît pas ton truc. C'est ce qu'il m'a dit là. Ils se foutent de moi. Ils se foutent de moi. Ils se foutent de moi. Bon. Oh putain. Oh mais non, mais c'est pas possible, je loupe encore. Celui-là il est agressif. Wow. Oh. Il m'a décroché. Ah mais non, mais non, mais non, mais je loupe encore. Changement numéro 2. Petit poisson nageur flottant. Voilà. En 30, 35. Tout petit.
que ça va faire la différence? Enfin un poisson. Par contre devant je vois une grosse carpe. Ça pourrait être rigolo ça, une grosse carpe. Faudrait que je trouve un verre. Et ça pourrait le faire. Ouais, il y a des carpes qui se baladent ici. Allez. Enfin un poisson, même si c'est un petit, enfin quoi. Ça fait plaisir. Il y a quand même quelques carpes ici là. Et un autre. Un peu plus gros. Oh, doucement, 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 doucement. Toujours pareil à l'arrêt. Par contre, je sais pas ce qu'ils ont à pas se décrocher. Bon, ça va. Voilà, un autre petit cheval. Bon, c'est cool parce que je commence à désespérer là. Allez, on remet à l'eau, gentiment. Bon, je viens de repérer un endroit avec plusieurs carpes là qui se baladent. Ben, j'ai tout simplement mis un bon gros verre. Voilà, que je vais présenter là devant. Et j'espère qu'il y a une carpe qui va être intéressée, quoi. Là, je sais pas si vous voyez, mais il y a 1, 2, 3, 4, 5 carpes devant moi. Et j'arrive pas à les décider. Putain, il y en a encore une.